Bungai seri manis, bungai kechala, bungai kantan, pengerindu tua. Okey. Diberi ke nuan siko aja. Oh, okey guys, mantap. Ha, kena nyampur ikan. Nak nyampur nama tu kat campur meh. Nak masuk manis. Buah kai kecala. Oh. Kecala kan. Dia kaniat sikit benda. Buah nama aku ya. Ni ikut. Bungai kantan saya nanti tu. Buah kantan. Hmm. Tahu? Lihat nak ni. Hmm. Lagi nak. Saungnya. Nak bukan kita menua dia. Ha, buah apa ni guys? Ha. Tahu lah. Buah kecala. Hmm. Asam buah apa ni? Hmm. Tidak madang paku. Ngerebak. Dian ni. Petang. Hmm. Peladang. Ya. Oh guys. Jadi paku, paku ikan. Pucuk paku. Baik ni. Tahu ya baik. Baik, sekian lah. Sigi. Pai apa dah. Ya. Mako. Paku. Lepak guys. Mai kita nyamai ngiga pakok. Nya. Ramai. Bahaya saya. Bedau anak pakau. Dai du kumpul aku. Bukai aku ja, bukai kumpul. Tengga empat kala. Upak kecala ngau buah kecala. Tuchung kecala. Ni dukok nang mai tadi. Tu. Go. Bisa pesawat, kau. Kau.